Kia ora koutou te whānau nau mai, haere mai, hoki mai, ko te rā apa, te rā tuatoru o te wiki, kīanga, Māori keyword phrases, sayings, sentences and sentence structures. Ā, nei māua ko Miriama e mihi ana ki a koutou, ka pai Miriama, taku aroha, Māua, mātou, ko Mere. Kia ora whānau! Uh, ko Whai Mere couldn't make it, so she sent down her uh, stunt double, te pōtiki o te whānau, nō reira, mihi ana, mihi ana ki a koutou. Uh, Mere, ko Te Umuariki ahau, ko Mere, koe, ko Miriama ia. Kia ora. Kia ora Miriama, kia ora whānau. Ka pai. Okay, e noho i korā e hoa. Ka pai. Ka pai Miriama, hoki ki te mahi i te Rāhina ngā kupu hou. He aha ngā kupu hou i te Rāhina? Tēnei, tēnā, tērā. Ka pai, ka pai. Anō, just in case. Just in case I fluked it. Tēnei, tēnā, Tērā. Ka pai, nice, nice kupu, nice whakahua ngā kupu me ngā tohutō, tino pai koe. Ā, Miriama titiro mai, Mere titiro mai, whakarongo mai, ka pai. He rākau kōwhai tēnei, he rākau kōwhai tēnā, he rākau kōwhai tērā. He rākau kahurangi tēnei, he rākau kahurangi tēnā, He rākau kahurangi tērā. He rākau karaka tēnei, he rākau karaka tēnā, he rākau karaka tērā. Ka whai? Ka whai. Ka whai. Ā, Miriama, he pātai, he pātai āku. Pātai mai. Ka whai, whaia. Ka pai, Miriama. Miriama, he aha te tae o tēnei rākau? He kōwhai te tae o tēnei rākau. He kōwhai te tae o tēnā rākau. Ka pai. He aha te tae o tēnā rākau? He kōwhai te tae o tēnei rākau. Ka pai. Psh. He aha te tae o tērā rākau? He kōwhai te tae o tērā te rākau. Rākau. Ka pai. He aha te tae o tēnei rākau? He kahurangi te tae o tēnā rākau. O tēnā? He kahurangi te tae o tēnei rākau. Yeah, tēnei, tēnā. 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 A, aroa mai. Ka pai. He kahurangi te tae o tēnā rākau. Beep. He aha te tae o tērā rākau? He kahurangi te tae o tērā rākau. Ka pai. He aha te tae o tēnei rākau? He karaka te tae o tēnei rākau. He aha te tae o tēnei rākau? He karaka te tae o tēnā rākau. Pī. He aha te tae o tēnā rākau? He karaka te tae o tēnei rākau. Ka pai. He aha te tae o tērā rākau? He karaka te tae o tērā rākau. Ka pai. You wanna lock those in? Ka pai. Mauri ora ki a koe. Te mutunga kē mai o te wera whānau. He aha te tae o tēnei rākau? He aha te tae o tēnā rākau? He aha te tae o tērā rākau? Ka whai whānau, ā, ka kite āpōpō, whakataukī, Tihei! Mauri ora! Pūkana Mere! Nā.